This is it. Our final battle. Listen to me. Right. On my mark. Are you ready? The end of him. Thanks to you, we carried the day. We can rest easy now. At long last. This is not your... your fault. Promise me you'll escape from this place. Please. Go. Ha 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 ha